Iqnan nar haeqgar ardov pirdzeuq-eu aqbur-anr ghaq keuv tsafnaeq gar ir ma de laer. Heu nar-aq, ardov pirdzeuq aqyawf aqbur-anr bae aqyawf daefle-eu arnan janrnaeq-eu jeq pyeuf mae. Yaq daefle-euq arnan janr-eu heu-aq, aqyawf daefle-euq mirnae daefle-awr nae, tiqnan saq-aer tiqnan huiqlar gar laqkhaq caw caer-eu jeq pyeuf-eu mae de. Hawr nae aqyawf-euq daefle-eu arnan teu-aq, aqma-euq zawrduir maf-aer nar-eu jeq pyeuf-eu muiq-eu arnan tiqnan pyeuf mae arlawr. Nar-eu jeq za-euq lof-aer zaq tiq ghaq daefle-awr nae huiqlar gar za hawmawr-eu baqdanae laqkhaq caw caer nga arlawr. De yawqghaq navluf oe-awr nae sher nawr, yaqdeuq maqaer, aqma deuq maqaer, tiq ghaq tiq laf-aer cawba le-awr nae, haeq heugar ardov pirdzeuq aqyawf-euq aqbur ghaq keuv tsafnaeq gar aqyawf daefle-eu arnan janrnaeq gar oe-awr nae laqkhaq caw caer naeq le nga arlawr yawqghaq navluf. Iqnan ardov pirdzeuq aqyawf aqbur-anr ghaq keuv tsafnaeq gar lurcir sarkawv bidzaq-eu dzer arlawr, lurcir sarkawv laeq hmq taq nga de arlawr de sher nawr. Nawmaf laqkhaq yawduir maf-aer caer-a yaqdeuq heu lawr, yawqha-euq aqda aqma heulof-aer daefle-euq arnan janrnaeq-eu gar lawr de. Aqma-euq yawr maf-aer nar duidui-euq arnan tiqnan pyeuflar arlawr, heu ngae nan aqyawf yaq daefle ngae aer ma. Aerkhawf ni nar-eu jeq-aq ngaer jir-awr nae yaq daefle gar huiqlar gar yamawr-eu mirnae, laqkhaq caw caer nga arlawr sher. Ker khawf arnavni huiq-eu ghoer taq-euq maqsiq arlawr sher nawr. Heugar aqyawf-anr baenae ghaq keuv tsafnaeq-eu gar, heugar laqkhaq caw caer le jeq pyeuf ma de. Laqkhaq caw caer le-eu jeq pyeuf ma, aqyawf daefle-awr nae huiqlar gar lawr. Haeqgar aqyawf-euq daefle-euq arnan arlawr, laqkhaq caw caer ma arlawr. Miqyaer bosav aqyawf daefzir-anr khawfni, Miqyaer bosav taef-a de laer-eu. มา เด็กๆ เงียบๆ นะ ให้สละอธิษฐานก่อนนะ มา อันนี้ก่อนเนอะ เงียบๆ ก่อนนะ แล้วอธิษฐานก่อนนะ ไปเด็กก่อน ตบมือด้วย นี่ตบมือ เนี่ย ให้อันนี้เป่าด้วย เร็ว ให้เดี๋ยวพี่ๆ บอกไว้ก่อน ตบมือ ตบมือ ตบมือก่อน ตบมือ ร้องด้วย เร็ว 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 อันนี้เร็ว อันนี้เร็ว ให้อันนี้เป่าด้วย ด้านๆ หน่อย ไม่ได้กินหรอก เหลือห้านี้ด้วย อ้าว โอ้โห เปลืองเงินอะ มันก็ยังเลย